Швыщымта бзита, хвду ззыбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква йалалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Алашара адкӏылара агӏаджвыквцӏарала апрель а 21 хӏреспублика ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва злаз Къарча-Черкес Республика акъральыгӏва бызшваква ргӏахчари ртшауацӏыхрали акомиссия алачӏвара акӏвшатӏ. Къарачай-алан халкъ, Адыге Хаса, Ногай Эл йгьи Абаза уагӏахъа ахӏбачва рсовети Алашара адкӏылари ргӏащтийыгӏвчва злаз ари алачӏвара апны асквш 2019 декабрь мыз Къарча-Черкес къральыгӏва университет йакӏвшаз хӏреспублика ауагӏахъаква рыбызшваква ргӏахчари ртшауацӏыхри йырзынархаз анаука конференция арезолюция пшцӏыщтра шатахъу гӏалыркӏгӏатӏ. Карачаевск йакӏвшаз ари аконференция ду апны 11 хъвкӏла йалата арезолюция принимать рчпаз зымгӏва хӏырхъйара шатахъу, ауи ацӏыхъва айшыста хӏштагылуаш, ауи азаман йалырхыз акомиссия образование рпны, Министерство образования апны йалырхын абызшва рдыррала, ауи цӏолата йуырдырныс апхьартаква рпны бзита йшадрыпхьушла акомиссия йалырхын, ауатгьи гӏашӏасын, ужвы ауатгьи рынхара шджвыквырцӏахуаш, хӏаргьи ари ахъвква хӏшрыдынхалуаш, апрограмма шалахӏцӏуш, ари хӏреспублика злалу абызшваква рыбызшваква йымдзуата йшадрыпхьуш, ауи ацӏолара рдырра ащата ацӏыхъва хӏштагылазлушла. Ауи гӏалцӏла хӏахьызтынгьи хӏуыс хӏа хӏыбызшва гӏасахвитӏта, хӏыбызшва рахӏагьи баргвыпӏ, хӏуагӏахъагьи рахӏагьи мачӏпӏта, хвабыж йгӏапсарапӏ, йхӏрыдзнысгьи гьхӏтахъым, ауаса хӏайгвыгъитӏ йхӏымрыдзныс, йхӏтахъыпӏ ари ателебара асахӏатква дрыщарданыс абазала, ари атеатр щарда йаззыргӏвныс асабиква, уадыргӏвана атеатр рынхарагьи йгӏалаган йынхитӏ, гӏальаматта рахӏагьи апредставлениеква дрыщардата хӏсабиква заинтересовать йцаныс рцрибызшва рдырра. Ауат зымгӏвагьи алахӏцӏарыквын йазыгӏбитӏ ауыс гӏащаквагӏжьныс, хӏыбызшваква йымдзуата йгӏащаквагӏжьныс. Ауи абызшва ащаквыжьра йадынхалуаш гӏальма змугьи хӏщардапӏ. Апрофессор Пӏаз Сергей, апрофессор Накӏвыхъв Рида, адоктор наук Хӏаратокъва Мариат, кандидат филологических наук Биляль, Хӏасарокъва Биляль, Дзыба Айщат, ауат зымгӏва, датшагьи щардагӏв хӏымаквапӏ, йызлахӏцхърагӏалакӏгьи хӏайгвыргъьуштӏ. Зымгӏвадзугьи айкьангьашыгӏвта йхӏзалуа хӏырзыразпӏ, ауат йадынхалитӏ щарда цӏуата, рыцӏагьи датшагьи ауапш гӏальма змакву абар Чкаларгӏа Пётргьи Георгийгьи хвабыжта джьгарта йащтапӏта, Аллахӏ дырзыразхатӏ, рахӏагьи йалаквамгьи гӏалалта, ауи апрограмма щаквхӏыргылта хӏадынхалырквын абызшва гӏащаквыгӏжьуаштӏ. Ауи акӏвпӏ йхӏгвыгъу, йхӏгвыгъапӏ апхъа заман йшадрыпхьуз апш сахӏаткӏ, 7 сахӏаткӏ, мчыбжьыкӏ ауацӏа йадрыпхьаныс. Ужвы йдырмачӏтӏ асахӏат пхьадзараква, ауи ахъазла йгьырзырдыруам, абызшва баргвыпӏ. Уадыргӏванагьи йхӏтахъыпӏ апхьагаква шӏыцта йгӏацӏырщтныс. Йхӏтахъыпӏ апхьартаква экспериментальната йхъыртӏныс хӏыбызшвала йадрыпхьауа, ну, архиратгьи рыбызшвала йадрыпхьауа, зымгӏвагьи хӏалапшта бызшвата ареспублика гӏанзыршауа абызшваква зымгӏвагьи рыбызшваквала экспериментальна апхьартаква хътӏыта йшцауа хӏапшныс. Ауат зымгӏвагьи хӏрайгвыргъьитӏ, зымгӏвагьи хӏацӏагылитӏта хӏызлагвыгъу ауи акӏвпӏ: анчвагьи абачвагьи гӏаргвынгӏвыта, зымгӏвагьи хӏацӏагылта хӏсабиква, дасу хӏсаби апхьартагӏвацалагьи гьузахъвдахъвыцӏуашым, аунагӏвагьи хӏрыдынхалра атахъыпӏ хвабыжта. Ауаса хӏацӏагылырквын зымгӏвагьи хӏацыта йхӏтахъу хӏзынардзуштӏ. Хуна Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель а 26 арадиация йапщылу пхастаква рагӏан йа ауат рцӏыхъватшараква ррыдзра апны йаладзыз ауагӏа йырзынархаз хъмаштылра мшын. Асквш 1986 Чернобыль аатомна электростанция йпщбахауа аблок агӏвжвара йацӏыхъватшарахаз зрыдзуаз йрылапхьадзан абаза кытква рычкӏвынчвагьи. Псыжв кыт абзазагӏв Кӏватӏ Исмагӏиль Чернобыль йыншаз арыцхӏагӏара цӏыхъватшараква арыдзра йацхърагӏарнысла йызшӏыртуаз ачкӏвынчва ргвып дрылан. Исмагӏиль асквш 1987 швъа йзыгӏарщтита йызгӏвадара аъаща андырхъвых, згӏвакӏгьи йымхьуата йщаквдыргылын хӏреспубликала йгӏалырхыз агвып дрыцта Майкъвап йырщтитӏ. Ауи апны ауат арадиация гӏазырбауа аъамапсымаква йшаланхуш, ауи рахӏа щардата йъазынадзаз ашӏыпӏаква шырзыщаквыргыллушла йазырбжьатӏ. Кыт йауата ауи асквш сара чвгьса акӏвпӏ йцаз, 87 год, 5 январь сгварцтӏ хӏпны. Хъвлапныла чымта намаз хӏгӏагылтӏ, военкомат хӏцатӏ, ауаъа хӏазырккын, ала Зеленчукла, Приградна, Сторожевой ачкӏвынчваква йахагьи, ну, урышвкван ауат. Хӏкыт йауата сара ауи асквш 87, 5 январьта сгварцтӏ. 5 январь хӏгварцӏын, хӏаквчӏвата арайща Майкъвап хӏыргатӏ. Майкъвап хӏъаргаз апны сержантский состав хӏва хӏалырхтӏ ауаъа. Хӏалырхын мызкӏы, ровно мызкӏы адозиметр хӏаздырпхьахтӏ. Дозиметр ауи радиация гӏанкӏуа ауи аппаратква хӏыман, ас хӏчпунца Майкъвап хӏазырбжьатӏ. Уадыргӏвана Исмагӏили дызлаз агвыпи Чернобыль мгӏва йыквылтӏ. Йъагӏадзаз, ачкӏвынчва йырбаз асурат рхъмаштылра багъьата йгӏалахатӏ. Йагӏвжваз йпщбахауа ахъвшара арадиация анурква апсабара чвгьата йалалтӏ. Апшдзара, ауагӏа йтынчыз рбзазара пнатшатӏ. Йымчыз арадиация йгӏалцӏла Исмагӏиль ргӏа ъанхуз астанция рахӏа йщарду 10 дакъикъакӏ акӏвын йыгӏвназларныс ъадзауаз. 12 часов ночи ара срычвхӏван къвнахӏвауата ахьтагьи хӏащыхын хӏнадзатӏ. Хӏнадзан ауахъ хӏаладыргылхын, ачв первая рота, зыхьыз зцахьызква гӏарыпхьуа, вторая рота, ачв третья рота рхӏвумца хӏалырххтӏ. Хӏгьамцӏыргата, хӏгьамцӏрымгатӏ, аса палаткаква гылапӏ анылагьи арылагьи. Са второй рота срылашватӏ. Второй рота срылашван. И ацӏыхъван апны мчыбжьыкӏгьи нормальнан. Нормально тшызбун. Ауасамцара схъа сыхьуа салагатӏ. Йаману гьгӏасгвынгӏвуам, ари сынцӏа йсымхьыз схъа, ари йхъвжвжвауа араса уарлагума хӏвата вообще хӏнарыхвтӏ. Амедпункт сцита, ничего, пройдёт, не переживай рхӏвауа, йара йгьсзычхӏахуам, уахъынлагьи угьзычвхуам апш. Ауасамца арахвква рапш диктировать учпахьитӏ. Дозиметрква хӏымата, ауи уымата, абари дгӏачӏву апны апш уцата, цӏу-цӏу гьыргум, рыбгӏачӏву уахьгӏвайта, адуней рхӏвачвитӏ, ара стрелка араса йакӏвын йшхӏвачвуз. Ауат зымгӏва метка гӏахӏтуамца ауаса хӏхъыквшвун, что мёртвая зона. Азджьакӏ ауахь йгӏагвжваз, четвёртый блок йгӏагвжваз, ауи подвал дома, вентиляционная шахта. Ауи апны щта ауи йангӏагвжва апны акъвпӏлатӏ ауаъа зымгӏва, ауи йту зымгӏва тугара атахъын. Ачкӏвынчваква ауи йталуа. Ну, йшпабасхӏвра, сахӏаткӏгьи йгьнымхузтӏ, минутан апны йшынхуз. Бажаква йтауцӏауа аджьакӏ йнарахвуа, аджьакӏ йтыргуамца йгӏатышвтхуан. Кӏватӏ Исмагӏили дызцыз бзита йгӏаргвынгӏвуан йъану швабыж йшшварагӏвару, ауаса ахъацӏари ачхӏари гӏадырбауа, рахъа йамайгьдзауа йырхъвдакъвцӏарыз ауыс дырхъйун. Пщымызкӏ анцӏы Исмагӏиль ймамырыз йбзазара дазгӏахъынхӏвхтӏ. Чернобыль йаъаз абаза чкӏвынчва дрыцта Исмагӏиль ргӏа щардала йапшым атшпсщара шӏыпӏаква йцун. Йара дызлаз агвып йауатагьи зны дзабадрыз ауагӏагьи данрынйахлуз гӏаншун. Ауи Ленинградский военный округ йауата агӏвычкӏвынчва второй рота апны йсыцын, ауаъа хӏашӏашватӏ, санаторий апны йгӏайын. О, ащаква рапш ашӏакӏвхӏырщатӏ аквцӏбжьуа. Ауи ацӏыхъван сквшыкӏ сатацахын чкӏвынкӏ дгӏайтӏ Ленинград дауата. Ну, после Чернобыльской, Чернобыль амщтахь дгӏадыритӏ акӏвпӏ. Щта ауатгьи ацӏайквагьи права рыман. Ауи снайцӏгӏауа сгӏайцӏгӏуамца, Йаби сари бзидздзата ауахь хӏаднакӏылтӏ. Сынчӏва сквш 35 цӏытӏ Чернобыль апны арыцхӏагӏара ншищтара. Заман бзидздза цӏызтынгьи ауи ахьгӏа гьымйыхстӏ. Зызгӏвадара йамачӏуата, йтынчу хӏбзазара ахъазла зхъа щтӏазцӏаз, йапшым аныкъвадыкъвараква гӏалызхыз ачкӏвынчва квырмыш ду рзыхӏчпитӏ. Ажваламкӏва ауат ауи азаман йафырпӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Къарапау акыт апхьарта арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви йгӏаргванхауа айгӏайра ду амш йадыхӏвуата нхара щарда акӏвдыршитӏ. Ауи апшта айгӏайра ду йадыхӏвуата йгьи «Сад памяти» акция апкъ итата Къарапагва апхьарта йбыжьбахауа акласс йцауа асабичва апхьарта йаргванта йаныргӏалу ачвахъабага син адзхъа амзагӏвцӏлаква ларцӏатӏ. Ари аакция йацызкӏыз асабиквагьи ауат рарыпхьагӏвгьи абаштайсра ду апны айгӏайра амагӏны шду, ауи гӏатызгаз афырква рыхьызква анцӏрала хӏтурых йшгӏалахуш гӏадырцӏабыргитӏ. Са ссабита ари апхьарта сапхьа уажвщтарагьи йыздырхитӏ май 10 амш акыт шабгу йшхӏырхьапӏуз. Акытлагӏвчва шабгу хӏайззата син адзхъа аветеранквагьи абган ауи асхъан, ауатгьи джьахӏщауа хӏырпшуа, хьапӏата йгӏбун ауи амш ансисквшагьи. Ауи акӏвымкӏвагьи аклуб нхунта ауи апынгьи апшым ахъвмарщаква гӏахӏырбун апхьагӏвчвагьи хӏбачвагьи хӏалата. Ауищтарагьи ауи амш хвыта йазыгӏбуз сгвы нскӏылын, ауаса сгӏамгӏвайситӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи акция «Сад памяти» хӏва йангӏаджвыквылыз асхъан адиректоргьи саргьи хӏхъвыцуан йшпагвынхӏырбарищтӏ ауи амш хӏва. Ауи апш йаквшвауата хӏадминистрация ахъада Къвыпсыргьан Руслан атуйаква ангӏахӏитыз асхъан хвабыжта хӏйагвыргъьатӏ. Асабиквагьи насахвын апхьагӏвчва, анхагӏвчвагьи джьыкӏ хӏацылын хӏцан йлахӏцӏатӏ ауат. Асабиква дара-дара айчважвуз йсгвапхатӏ йырхӏвуз, ауи рхӏвун. Арт ацӏлаква йлахӏцӏауа хӏтухата хӏнагӏвсуа асхъан арт хӏилахӏцӏан хӏва йхӏыргвалашвахуаштӏ рхӏвун. Йсгвапхитӏ са ауат асабиквагьи ауаса йшрыларкӏуа уахьчӏва амшла. Йстахъын ацӏабырг хӏвата хӏапхъалагьи хӏкытлагӏвчва ауаса тшхӏзазкӏкӏуата, ауаса йхӏзырхьапӏауата ауи амш, ахӏбачва хвы хӏзырзыбауата, айсра йаладзыз афырквагьи хӏхъмаштылуата. Арт асквшква йагӏвсыз апандемия хӏыласын, ауи акӏвпӏта йшхӏтахъыз апш, хӏгвы йштаз апшта йгьхӏызмырхьапӏузтӏ ауи амш. Хӏа хӏгвыгъитӏ ари асквш йшхӏчпалуз апшта асабиквагьи хӏыцта, ахӏбачвагьи хӏыцта, асингьи хӏзгӏаршӏыцта, хӏкъаруквала йхӏзычпата, тшхӏзазкӏта ауи амш хвду хӏаквхӏцӏарныс хӏстахъыпӏ. Арыпхьагӏв Кӏьычмахва Иринагьи «Ажвыра зымхьуа» ахьызта апхьарасахӏат акӏвлыршатӏ. Араъа йгӏадзынгалу абанпара абаштайсра дуи ауи апны хӏуагӏахъа йгӏатыргаз айгӏайри йырпщылу рхъвыцраква знарцӏаз асальамшвъаква ргӏвытӏ. Ари апхьарасахӏат йакӏвхӏыршаз ззынарху айсра йалгаз сынчӏва годовщина йазынархапӏта, без срока давности, День единых действий, асабиква айсра йгӏаншаз йшырхъмаштылуаш, ргвы йштазлуш, йанакӏвызлакӏгьи йшырдыруаш, рабадучва рхъа ззыщтарцӏаз, ари адуней мамыр апны йшбзазуш ахъазла акӏвпӏта йхӏзыгӏарщтийыз, йазынарху ари апхьарасахӏат атематика йсгвапхатӏ, асабиква, ну, йшсызрыдынхалуаш апш, йшырцрычпуш апш, ргвы йштазлуш, йшырхъмаштылуаш. Ауи акӏвын сгвы йтаз йырцрычпарныс. Йхътӏу сахӏат срыдынхалтӏ девятый классква, ауи асальамшвъа гӏвытӏ, «Нельзя забыть» пахьаз. Йыргӏвыз асальамшвъа хвысквша ашкол амузей апны йщтӏазлуштӏ, уадыргӏвана акӏвпӏ ауи гӏахъхӏтӏыта хӏанапхьахуаш, йанырцӏаз ангӏадыруаш. Ужвы ауи хӏгьампхьастӏ, йгьгӏахъхӏымтӏыстӏ, хвысквша анцӏра асабиква йахӏрыпхьахуаштӏ. Ауи агӏан акӏвпӏ хӏанапхьуш, ргвы йтаз, йыргӏвыз ангӏадыруаш. Са сабаду айсра далан, ауи йыхьыз, йтдзахьыз Биджев Магомед Темботович йакӏвпӏ. Ауи айсра дайсуан хӏшайгӏайуаш. Ауи дгӏахъынхӏвыхтӏ, айсра дгьалымдзтӏ, датша городгьи дцатӏ, ауаъагьи дайсытӏ. Абри ахъазла асальамшва згӏвытӏ будущее поколение рыхъазла ауат йшгӏаргвынгӏвуаш. Сабаду схъа йылудухитӏ са. Ахмедгьи ауи йыквлагӏвчвагьи рабадучва йгӏатыргаз айгӏайри йырзыгӏархчаз амамыр бзазари йаквнагу хвы аквырцӏауата, зынгьи рхъмашлара йалымцӏуата йбзазахрагьи атахъыпӏ. Хвына Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Йгӏаргванхауа айгӏайра ду тшаздрыхӏазыруата Къарабагва кыт абышта айсра ду йаладзыз Рчвахъаба Гасин аршӏыцхрала анхараква акӏвшитӏ. Абышта айсра ду афырква, акъара пагваква рыхьызква зынгӏвылгӏву Ачвахъаба Гасин гӏаршӏыцхрала анхараква акӏвшитӏ. Ари акыт хвыц йауата абышта айсра ду йпшцӏалыз 84-гӏв йрыуата 44-гӏвы рхъа йамайгьдзауата йайсытӏ, зышта йгӏадгылхыз 40-гӏв ракӏвапӏ. Ага йгвасрызтынгьи ауат йрыуатагьи уахьчӏва заджвгьи дгьаъахым. Йгӏаргванхитӏ айгӏайра амш. Ауи хӏатырла абар хӏкыт йаныргӏалуа Ачвахъабага йахьчӏвала йгӏахӏыршӏыцитӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ Кӏьыщмахвара Хзыр, хӏфермер, ауи йцхърагӏарала йакӏвхӏыршитӏ аратква. Цӏыпхгьи амш 9 май йшатахъыз апш, абара згӏвиныкъваз ахъаз йшатахъыз апш йгьхӏзынамдастӏ. Ну, сынчӏва, Аллахӏ йхӏвузтын, йшатахъу апш йнгӏадасра хӏгвыгъапӏ. Акыт йдумызтынгьи щардагӏв тыцӏын айсра йпшцӏалтӏ. Ауат йахьчӏвала заджвгьи дгьхӏымахым. Ага йгвасразтынгьи, ну, йгьтахым йайсыз заджвгьи. Махвыц-хвыцква йрахӏхӏвитӏ, анакӏвызлакӏгьи хӏхъарыладухитӏ. Абанпараква йырмахӏымхӏвуазтын ауат йгьырдыруашым, ауи хӏатырла йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы йтапӏ, йахӏхӏвитӏ, йрахӏхӏвитӏ асабиква. Йшыжвбу апшта, хӏпамятник апхьарта ацхъа йгылапӏта, асабиква йанакӏвызлакӏгьи йахьпшитӏ, йадынхалитӏ. Абар йгӏадыршӏыцра ахъаз туйа хвыцквагьи мшкӏы йларцӏатӏ, ахӏвра пшдзаква гьагдырхуам, йапшитӏ. Хвына Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала квгӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏдза. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 1 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 6 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 8 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 17 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 1 метркӏ йнадзуштӏ. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждёт журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъланы тартып къошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнарны къурулусы басланнакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Йагӏвсыз амчыбыжь йакӏвшуз арегионал нкъвакъвра акытква рпны йагъьу акультура тдзы йгьи ауат рпны йагъьу анхагӏвы агӏарбараква бергьыльхатӏ. Анкъвакъвра йалан хӏреспублика йауата црайонкӏ ркультура тдзкви ауат рынхагӏвчви. Архъвыхраква рымщтахьла йайхӏа йзырхьызква рхӏватӏ. Акытква рпны йагъьу культура тдзыта йгӏалыркӏгӏатӏ Къвбина кыт, Зеленчук, Уарп районква йгьи Ударна кыт ркультура тдзква. Ауат рунашвачпагӏвчва согӏата зпхьадзара 2000 йнадзуз ахча рквнадыргатӏ. Очень приятно, конечно, такого формата награда для нас — это первый раз, поэтому для нас это ещё больше ценность имеет. Работаем, работа ведётся активно, пытаемся как-то сохранять наши культурные традиции, развивать нашу кружковую работу. После реконструкции это стало намного-намного легче. Победителей определяет конкурсная комиссия, и основные критерии их оценки — это количество мероприятий, которое проведено, качество, достойно оценки профессионалов из сообщества, и количество наград, которые получают работники, коллективы, либо дети, которые занимаются у этих преподавателей, у этих деятелей культуры и выступают на региональных или всероссийских конкурсах. Йагъьу акыт культура тдзква нхагӏвыта пщгӏвы гӏалырхтӏ. Ауат дрылапхьадзахатӏ Абаза район амуниципал гӏаныршара акультури атшпсщари рквта апны бжьыла йадызгалуа анхагӏвы Шармат Гурам. Йапхъахауата йсхӏвапӏта, ари здунейхайру йсгвападзатагьи йгьсзырчпатӏ съанхауа анхарта апны йсыцынхаквауа. Сыхьыз ауи конкурс йангӏай асхъан сыхьыз йырхӏвуа, сразу йанырхӏвуа асхъан йыргӏвын йырщтитӏ. Йангӏарщтихзара закӏыта йырбазапӏ, комиссиягьи аъан, йлачӏван, зымгӏвадза йапшытӏ, йгӏапхьатӏ. Хӏапхъала рахӏагьи йщтӏысхын стахъыпӏ, секъвзар, ауи йгӏауырттӏ хӏва ухъа уи гӏаупшытӏ, ухъа йгӏапшытӏ, лучший работникта урпхьадзата ауаса йгӏауырттӏ. Хӏапхъала рахӏагьи сынханы стахъыта акӏвпӏ шаъу, зымгӏвадзугьи акультура йалу зымгӏвадзугьи сара йхӏвахӏвныс стахъыпӏ, йара ауаса са сшгвыргъьауа апш йгвыргъьаныс, ауи апш сертификатла зынгьи, дипломла зынгьи сикъвыздыргӏайа. Аджьба Кьанжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Асквш 1663 Йынджьыгь-Чкӏвын кыт йыруыхвата уахьчӏва йъагӏадзазгьи йынхауа адзылу атгӏачва йырхъазымкӏва акытгьи тынха байата йырзалитӏ. Алу йапхъахауата акыт абзазагӏв Цекъва Мустафа ауагӏа рыхъазла йара йнапӏыла асквш 1663 йуыхватӏ. Гӏвбата йаквгылу агӏвхӏахъвкӏ напӏыла йдрыхъынхӏвымцара йындырхун, йызламацӏауаш анартыхв йа ахъвыцшыла гӏацӏырщтуан. Мустафа йджвыквицӏаз ауыс йара йымщтахьла йпа Рауф йзыгӏанижьхтӏ. Рауфгьи уахьчӏвала ауи нзырхауа, йахьпшуа йпа Альберт дазибжьахтӏ. Шбзидздза цӏуата Табакул хӏва йаъапӏ акыт ахъахь, ауаъа апны йыргылтӏ. Ауи йыргылын, агъныла апхъала ауи апш машинагьи кӏара гьаъамызта, ауагӏа агъныла йгьызхъамлуазтӏ. Ауи ахъазла акыт апны дахӏван ари адгьыл гӏарыквихын, алуара йгӏабгъайгахтӏ. Сынхауа асхъан сангьи дгӏасцхърагӏитӏ. Санаъу асхъангьи абаса акыт хӏырзылагитӏ, акыт рхъаз акӏвпӏ йызгылу. Баста ачпитӏ. Марамыса хӏатыкъ дрыдзуаш, марамысала ачпуш, нартыхвшыла ачпитӏ. Хӏакъвыт алагитӏ. Ахӏахъвква ащхъа йгӏатыргатӏ, тшыуандырла йгӏаргатӏ. Асквшква мгӏвайспхьадза атехнология шӏыцква гӏаншун. Заманкӏ анахъыцӏ алу напӏыла йхъындмырхӏвыхуа аэлектрокъаруквала йындырхауа йалагатӏ. Акытлагӏвчва йырхъазымкӏва лагара араъа хӏреспублика абзазагӏвчвагьи йгӏайитӏ. Альберт йшгӏаликӏгӏауала, ауагӏа хӏахъвла йлагу анартыхв йа ахъвдзы рахӏа йгӏалырхитӏ, йауа ухӏварыквын щарда йгылитӏ. Ари гӏацӏцӏуа мчыбжьыкӏ йузыргылитӏ, закӏгьи гьачпум, закӏытагьи тшгьапсахуам, мафкӏусгьи тшгьапсахуам. Айха йгӏацӏцӏуа гӏвымшкӏ ахӏа йгьнайуам, дзгӏацӏцӏуа йджвыквлитӏ, йгьузыфхуам, ачва гьахънахуам. Ауи ахъазла ауагӏа щардара йгӏалырхитӏ. Ареспублика гӏатыцӏта йгӏамиуа местакӏгьи гьаъам. Арыла Къасайхӏаблагьи, Къаса районгьи аныла гвымнадзара йгӏатыцӏитӏ йгӏайитӏ. Уажвгӏандзарагьи йгӏазцӏгӏитӏ атажвква йыздырквуагьи ква. Сквш чвбжакӏ зхъацӏу ауыхвара аквгьи абльынквагьи алу йапхъахауата йызчпаз Мустафа йшйыргылыз йаъаркӏвапӏ. Альберт йаба Рауф рыцхӏа йаба йгӏайтынхаз ауыхвара хьпшра гьайрадзахырныс гьйымуазтӏ, йаба йшиуыхваз апш ауагӏа йырзыгӏанхахырныс йтахъын. Ауаса хӏызту азаманла акв мчыта йкӏылситӏ, абльымкви ащъи гьауыхвуам. Цекъваргӏа йырхъазымкӏва айынджьыгьква зымгӏва тынха дута йырзалуа адзылу ужвыгьи сквш бзидздза йынхарныс, йгӏадзынгылуа абанпара йырзыгӏанхахырныс дащтата, Альберт сынчӏва арчӏыджь рынхараква джвыквицӏарныс ймурадпӏ. Аджьба Кьанжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Апсабара аъаща айхра йащтата йагӏвсыз асабша анышвкъвара тгарала анхараква акӏвдыршатӏ. Анхараква арайон йгьи акыт администрацияква рынхагӏвчва, апхьартаква рапхьагӏвчва гӏалалтӏ. Абаза муниципал район апны абзазагӏвчва акытква ршӏыпӏаква дрыцкьатӏ, ацӏлаква рщапӏква хӏаш гӏаквырчватӏ, цӏла шӏыц ларцӏатӏ. Акультура тыдзква, апхьартаква, айъазартаква рыпшцӏаква дрыцкьатӏ. Ари апш нхара акӏвдыршатӏ Гвым кыт апынгьи. Акыт абзазагӏвчва, администрация нхагӏвчва, апхӏвысква рыжвлара совет йалу йгьи апхьарта арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви анышвкъвараква ащардаз атыпква, аэстакада, атшпсщарта тып «Агьагьара», датшагьи шӏыпӏаквакӏ дрыцкьатӏ. Йазыркӏкӏыз азбжа рблытӏ, йуызымбылуата йаъаз амашаквква йтарпсан, йазалху анышвкъвара кӏапсартаква йыргатӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра лхӏыргитӏ. Ужвы швгӏахӏрайгвитӏ ахьапщ фонд йгӏалху анатра швапшырныс. Сара Аджьба Кьанжела бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштылын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара швзаба сырдырын стахъу Шаин Мухӏамад Исмель йпа сан длабадухитӏ. Мухӏамад 18 сквша дыртата айсра дпшцӏалтӏ. Йапшым афронтква дрылата дайсытӏ. Ауи ателефонист ахӏбата дынхун, адивизион аунашвахъцӏарта связьла ахъвшара дакомандирын. Июнь 20 агъачва артиллерист кӏвыквсра йырпшӏагылтӏ. Йызнымкӏва ауаса Мухӏамад связь йырта йыртамамхуамца агъачва йпшӏагылан. Мухӏамад медальта йгӏайкӏвнадыргатӏ «За отвагу» ачӏва къапщы орден. Сара сан лабаду Мухӏамад хъацӏара тынкъвигуз схъа йаладухитӏ.